Kiɛ kɔn nɛy ti la nɛy ti Nuääri kiɛ nath kiɛ ɣöö ŋi̱i̱c kɔn in ɣöö tin ci tuɔɔk tin lɛ rɔ̱diɛn. Please, mi ci jek video bi go̱r bi share. Take update mi tɔt mi go̱r bi lar war cɛ kɛ mi ŋi̱i̱c kɔn in ɣöö wun mi cuali Kiir Mayardit cɛ kɔm ni kɛ cɛ kɛ rialikä. Nunɔ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn. Cɛ ruac thi̱n mi dan kɛ gua̱th ca̱ŋ mi tɔr mɛ thiaŋ. Gua̱th thiaŋ mi tɔr ni. Cɛ ruac ni kɛ kui̱dɛ. Kɛ jɛn gua̱th pay bä cɛ nyɔk ruac kɛ kui̱dɛ. Mɛn go̱o̱r bi ruac kɛ kui̱dɛ ɛn te kui̱ wut kɛ mi cɔal Makuei Lueth kä ruaadɛ. Jɛn gua̱th bi ruac kɛ kui̱dɛ kɛ ta̱a̱n reason kɔm kam mi ca kam kɔm mɔ kɛ jɛ. Inɔnɔ. Rɛw dɛ da kui̱ wut kɛ mi cɔalɛ Riek Gai Kodiang. Dɔŋ kɛn dee ruac kɛ mɛ nhiam ruac kɛ kui̱ wut kɛ mi cɔal Makuei Lueth. Kä dɔŋ cɛn ruac ɛlɔŋ kɛ cɛ tha̱a̱ŋ in duŋ an cɛ kalam nal. Mi go̱o̱r mi ji̱ ram lɔŋ ken kɛ liŋ mɔnda go̱o̱r bo̱o̱ kä video ni kä ti nhiam. Bi liɛŋ bi wä ka̱n thin a gɔaa kɛ gua̱diɛn. Dɔ̱ŋ bä lan dɛɛr mi tɔt. Ce̱tkɛ garar te ci bi raar kä thiaŋ kɛ wäär, kä Salva Kiir Mayardit ce̱tkɛ ŋi̱i̱c kɔnɛ wä president of South Sudan. Cɛ garar cɛ ka̱m raar tëëkɛ nɛy ti cɛ woc kɛ nɛy ti cɛ lath guänh. Ɛnɔnɔ. Cɛ gat Mabior Garaŋ, gat Garaŋ cɛ lat kä ɣöö ti jɛn diaal pinydɛ ki environment. Cɛ lat ki environment, cɛ lat minister of environment. Ɛnɔnɔ. Cɛ wut mi cɔali Wani Igga cɛ nyɔk luny nhial ala vice president. Ɛnɔnɔ. Cɛ ruac thi̱n mi dan diɔ̱ɔ̱diɛn, cɛ wut mi cɔalɛ Makuei Lueth, cɛ jɛ new Minister of Justice. Makuei Lueth ni kɛ 1991. Makuei Lueth, jɛn position ni tëë thi̱n ɛn tɛ̈, ji̱n tëë thi̱n ni kɛ 1991. 1991 kual woc thiaŋ. Run diaal ti ka̱n woc wi̱i̱ kɔm, but kual woc thiaŋ. Reason ŋu ma woc kɛ Makuei Lueth? Kiir Mayar kä cuɛ tëë nhiam. Ɛ kɛn ɛ woc ni jɛ, ɛ bɛ woc ŋui̱ wä piny, kiɛ bɛ moc kɔm mi dɔ̱ŋ mi te piny, kɛ naŋ ni jɛ nhial. Nɛmɛ mi dee kɔr thiec kɛ jɛ why. Makuei Lueth ram kɛl mi cil cuɔ̱ŋ kɛ SPLA party kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ ci SPLA party cɛ pan ɛlɔ̱ŋ, kiɛ cɛ SPLA party cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ala ram kɛl mi ŋäcɛ membership dɛ kɛ SPLA. Cɛ SPLA cɛ depend kɛ guäth ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ i̱ kɔn te cɛ lat. Ci Kiir, cɛ Makuei Lueth cɛ ŋäth wi̱i̱ kä ti diaal. Ko Makuei Lueth randɛ kɛl mi jɔɔc ɛ ɣöö dee ti gɔw kä jɛ dee kɛ lat. Cɛ no̱o̱ŋ nhial, cɛ no̱o̱ŋ Minister of Justice. Min duk kulɛ tuɔɔk jɛn ɛ, amazing no̱o̱ŋ kɛ Makuei nhial kɛ jɛ. Kɔn mɛ ti kɔn rɛy ni diaal ti kɔn rɛy luɔk. Mi la acting ni jɛ, ni ciaŋ ŋäc kɔn. Bi cäŋ ben ba acting, bi cäŋ ben ba acting, bi cäŋ ben ba acting. Nɛy tin jɔɔc ɣöö lɛ Kiir ka nöŋ, ci kɛn luk kɛ gua̱a̱th ɛn lo lɔc wut kɛ mi cɔal Kiir Mayar. Tɛ̈ cɛ wut mi cɔal Makuei Lueth cɛ nöŋ kɛ ɣöö bi nɛy tin la ji̱ justice tin la luɔk kɛ luɔk bikɛ lɛt kɛ wi̱c wut kɛ mi cɔal Makuei Lueth. Reason in nöŋ kɛ Makuei Lueth nhial kɛ jɛ mi jɛ mi kɛn liŋ ni gɔaa wä Makuei Lueth ɛŋu nöŋ wut mi cɔal Kiir Mayar nhial ɛ nöŋ kɛ jɛ. Ɛn ŋu nöŋ jɛ kä Minister of Justice kɛ yam. Kɛn jɛ kä Minister of Information cuɛ nöŋ kä Minister of Justice. Reason in nöŋ kɛ wut mi cɔal Makuei Lueth kä Minister of Justice kɛ walɛ. Ɛ kui̱ kä ɣöö bɛ ta̱a̱n luk kɛ na, bɛ bi rialikä. Ɛnɔnɔ. Kiɛ bɛ wut mi cɔal Riek Machar, bɛ bi jaku ɣöö, bɛ jaku kuɛth jɛ kä duer kɛ kac. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn wut nööŋ ɛ wut mi cɔal Makuei Lueth kä Minister of Justice kɛ jɛ, Kiir Mayar ɛn walɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛn tuɔɔk in go̱o̱r bä bi lar yɛ, banɛ wä nhiam. Ɛn bia tekɛ mal, thank you. Banɛ te jek cɛŋ kɛ. Nyuɔn.